Awani chalo newinira ululu amwene. Amwene ife timauza anthu avote. Anthu oti nadana nawo kalekale ine. Timauza avote. Magainde mumasokosi. The organizing committee of National Islamic Conference invites all Muslims to the 2023 National Islamic Conference to be held at Comesa Hall in Blantyre on the 24th of December 2023 from 8:30 in the morning to 5 p.m. The theme of the conference is redefining our purpose to attain our goal, building responsible Muslims. Speakers at the conference: Professor Alfred Matiki, Vice Chancellor, Iqra University; Brother Haruni Jabola, Environmental Health Safety Expert; Brother Sherif Kaisi, Political Scientist; Brother Yusuf Ndala, Business Processes Analyst; Sister Laika Ntambo, Law Consultant and Peace Building; Brother Saiz Kim, Dean of Communication Affairs at Malawi University of Science and Technology, MUST; Sheikh Zaid Abdul Rashid, Muslim Scholar; Sister Sharifa Mia, Gift of the Givers Foundation Country Manager, and Malawi's Grand Mufti, Sheikh Muhammad Uthman. Note that lunch will be provided. Be part of this auspicious occasion by registering your name through the following numbers: 0888 417 441, 0998 271 562. Islamic organizations, Muslim youth clubs, college and university students, and all sisters organizations are invited. The 2023 National Islamic Conference, realizing our goal as Muslims through creation of strong and responsible Muslims. Hurry and get registered as seats are limited. See you there. Mwachimwemwe ndi mwasangala, ndine Amidin Mvula Mkozi komanso mulusi wa Amidin Show. Lero ndazanso ndi mulendo mpulogalamu ino amene ndi Musa Ngwira, amene ndi mulakatuli. Amene ndikulandireni ku Amidin Show. Alhamdulillah, zikomo kwambiri. Mbambande. Mbambande. Musa njenjemere. Ya, ma kunjenjemera. Amwene zathu ezesi. Asi ndiye mulakatuli wa pakanthawi kwambiri. Kwambiri. Unayamba pakanthawi, unayamba kuva kalekale. Last year watenga ndakatulo yako. Ya, award. Award. Watenga award. Ali kuti adaphula dziko pamoto. Ya, izozo ndizona. Last year napatsidwa nominate ku annual Islamic Awards. Ndi anthu anatikonda kuti ndakatulo ijayo itenga award. Sanakonde inu, Anakonda ndakatulo. Okay, tisafike kutali. Ulakatuli unayamba bwanji? Anthu unayamba chaka chanji? Kunena nkhani ya ulakatuli ndinayamba 2012. Ndikumbuka nthawi imene ndili form 1, form 2. Maklasi amene of course kaluso kena kana alipo kapambali. Kumano kuti ndizitha kupanga explore zimene ndimafira kwambiri. Ndinkona ngati mwina mbali imene mapanga ati imene simakwanira. Ndi ndayang'ana be kuti ni mbali imene ineyo ndingapange explore ma feelings anga. Ndi tinapeza kuti ulakatuli unazaona kuti inali mbali yabwino. Ndi ndinasankhidwa yambolemba ndakatulo. 2012. 2012. Kuchoka nthawi imene ndithu ndalekuda ndakatulo osati ndalekuda koma ndalemba ndakatulo zambiri. Komano ndinafika nthawi inayo talemba ndakatulo inaye usatumwe ndi moyo. Ndi imene ina ndimangitsa kuti ndilikale kode ku studio. Ndiye ulendo oyamba ndalekuda ndakatulo imene usatumwe ndi moyo. Ndikamamvera tsopano ndayika mwina ka pa ma Bluetooth ya. Mwazifira kuti Ndimamvera, I think ine ndilimo ndikhoza kumenya. Era mwenye. Yeah. Okay, now I think 2016, 17. Inazaumana. From there, amwe mapusha. Yeah, maso kuti mapusha wambiri. Kuyamika kuti anthu ena ake oti wotikoka ana alipo. Ngati achina chituwo ndi anthu amene atitenga kuyambirira tili ma nobody. Kotoza kuti mubwere ku studio tizikujambulani. Ungende wapasi ndio. Tikumayenda wapasi ujeni bypass mpaka nalanda pa Kwa Chisawa. Mpaka kwa Chisawa. Ukale kuoda umene kuchapo. Pambani. 2012 msatumwe ndi moyo fika 2023 pano mwali usamaba mangati. Kuchoka 2012 kufika panopa ndikhoza ndi album imodzi imene muli ndakatulo 20. 20. Mutu chuka wa album limene imeneyo ndi mukandinenere kwa mayi. Mutu wa album imeneyo muli ndakatulo 20 komanso muli ndakatulo zochuluka kwambiri ina ali utanaphula dziko agona mmenemo. Muli mukandinenere kwa mayiyo ngati mutu wa chimbaleyo muli mmenemo muli ina njiro ya chuti. Chikumbumtima. Muli ndakatulo zomwe ndinazimba pakanthawi kwambiri. Njira yake ndi yomweyi, hambali. Amene amamudziwa bwino kwambiri. Muli posimba mayi ndilira. Muli ndakatulo ngati zimenezozo, munaso zina zomwe anthu sanazimve. Yeah. Kodi asi ndakatulo zako zimakhala ndi chichiwo chanjake choti chodabwitsa kwambiri? Mulangatulo kwena azitero. Abani, kuti zichiwo zimene zomwe azipeza kwani? Okay, kuyamba limene kuti ati tikene nkhani yaluso idzikhala mosiyana ndi mmene anthu akukuganizira. Komanso akakuona kumene azigwa mphwayi kuti Kamwe. Musankhirayo uyuyu chifanizo. Anthu ena amadabwa kuti tikakumana koyamba, okay, amatha kukuona panjerere nkumango kufaniza ndafanana ndi musankhira mwana akamuona pa TV ya, komano akamakumvera pa radio pacha kukuona, amakayikira kwambiri chifukwa choti voice imalemerera. Komanso nkhani ya Chichewa, ndiyoti ngati uli mulakati umene kuti uziphupha, uzisaka Chichewa pepepuka, komanso isamakhale yosuluka, idzikhala yoti ili ndi Chichewa chochindikala ndi cholemerera. Zichiwo zosiyana bwanji? Pali Chichewa china chomwe chimapangitsa itokhandalo ndi yabwino kwambiri, koma mwina Chichewa chomwe chinayikidwa mkati muja sinjo zachiyankhulo kapena kuti chifukwa ndalo sisata malamulo achiyankhulo, komwe masata sinjo zachiyankhulo. Yeah, ndi ndikamene malamulo achiyankhulo nditanthauza kuti achina ngati tinkaphunzira ku sukulu tikala achina chizi, achina mumi kundalo zimene zezo kulibe, sizimatsala. Achina kama ali manyumba, si manyumba chati mana timatchula manyumba kulibe. Koma ndakatulo makhala kumanyumba. Timatchula manyumba ambirimbiri. Mu 2022 unatenga award. Chimenechi chinathandiza chani kwa iwe? Mu 2022 natenga award, chimene chacho inali chinthu chapamwamba kwambiri kwa ine, komanso chinatitanthauzira kuti anthudi amandipanga follow, chifukwa mutha kuona kuti ma awards amene achawo sumavuta wekha munthu, koma amavuta ndi anthu. Kuti uwine zimapangitsa ndi anthu kuti atani, akuvotere. Ndiye tinalipo akatuli ambiri, ndikukumbukira munachina Jana Ndala amene mujamo, ndi anthu oti anayamba pakanthawi kuti mu industry munapeza. Achina Yusuf Bamus. Mulachina mikhang'ato amene achawo ndaakuluakulu nsalamangwe akatswiri. Mikateya. Mikateya. Ndiye ndi anthu oti ndinapeza atayamba kale zinthu zija, komabe kuti singanene kuti chifukwa kuti anthu anandikondera, komano kuti basi zinangoyenera kuti zingotero malingana ndi nthawi. Ndakatulo chena yabwino. Eya. Ndi yabwino lero. Mwinanso chifukwa kuti mapanga suit environment imene anthu ali, chifukwa zinachitika kuti ndipangidwe nominate ndikupangidwa kukhala best poem of the year. Ndakatulo ndi ya last year. Yatenga award and panopa kwacha panga devaluate, zikhabe ngati kuti Ndi ya new. Yatulusa dzulo. Ndatulutsa dzulo. Ikutendanso chimodzimodzi. Ikutendanso chimodzimodzi. Chinsinsi chili pati? Chinsinsi chaluso chimagona apa. Ya, pamenepo. Pamenewa. Okay, chinsinsi chaluso chimagona apa. Pa one, munthu waluso kamalemba chinthu, usalembe chinthu langomvera lero ndi mawa chatha, koma uzilemba chinthu chomwe chikhalepo ndipo chidzakhalebe. Anthu ikama nyengo chikamabwera, chinthu chiyazichikumbukira, azimva ngati chinthu chiyuli Chatuluka dzulo. Chatuluka dzulo. Ndikhoza kupasani example ndakatulo zingapo zanga zimene ndimalemba. Kulachina ndidzabwera kuona kathacha, ndakatuloti imamvekabe ngati kuti siyapakanthawi. Imamvekabe ngati yapanopa. Achina mukati ndinene kwa mayi. Ama, Ya, ndi ndakatulo lomwe imafotokozabe zinthu zomwe zoti anthu amayifirabe nkumalira ngati kuti yachitika kumene. Achina hambali, ndi ndakatulo zoti zakale, hambali ndi ndakatulo zakale kale kwambiri, koma mpaka napano anthu amatani, amanjoyabe nazo. Nde ukamalemba zinthu, yang'ana ma concept oti anthu agome nawo, azimva kukoma akamamvera. Award imene nayo yoyamba kutenga, eh? Award imene chayo inali yoyamba kutenga. Koma wapangidwa nominate kangapo? Ndapangidwa nominate kangapo. Nthawi ina yake, Recite for Mothers 2019, album yako inali ngati yachiwiri kwa from Nthawi imeneja ya nthonena kuti sinali za album, inali ngati ndangopezeka nawo mu album yomwe munali Nsalamangwe. Inali ngati kuti Osiyanasiyana, ndi munali aina munali Sylvester Lizangoma, aina Afro Stima, aina Njonjonjo amene ali mene kalakateya kwambiri pa ulakatuli mizwanya. Iweyo ndakatulo yake inali iti imene? Ndakatulo yanga inali mukandinene kwa mayi, ndimene inatenganso malo kwambiri mwa album yonse. Inali ngati kuti mukanene kwa mayi inali mu Recite for Mothers. Recite for Mother. Ndi mu album yako. Mu album yanga ano ndinayitchula kuti mukandinene kwa mayi. Okay, winanso apanga contribute ndakatulo imodzi kapena apanga amapanga contribute ndakatulo imodzi yokhudza yokhudza zana kubala mnyengo imeneyoyo. Muli akatuli angati? Mlalakatulo lokwana 20. 20. Eh. Iwe unapezeka mwalakatulo? Ndinapezeka mwalakatulo 20, komanso ndi kuti nthawi imene ndili upcoming, ndi mwa zisomo inapezeka kuti ndakatulo yangaso inali yodabwitsa kwambiri, mwalakatulo 20 akuluakulu kuti Kutheka anthu amene sakuyikumbukira. Sakuyikumbukira bwino. Tamenyera. Inali yoti imakamba za prisoner amene ali kundende, amene amalemba kalata kualembera amayi ake kuti tsiku lana kubala lokha, tsimene anthu amalikumbukira ngati lana kubala. Of course tsiku lana kubala ndi daily, koma tsimene inasankhidwa ngati azikumbukira ndi tsimene adzapemphe kundende kuti atani, atuluke kuti akaone mayi ake, kenako akaona adzabwerenso kundende. Tamenyani yake. Okay, mukandinenere kwa mayi, mukakumana nawo mayiwo mukawauze ndibwera. Waona aziro sakawasimbire zamoyo wa nthongodziwo kuno, usakanenetu ngakawaliritse. Ndibwera ndithu, usakayike, ndifunatu ndidzawayimbire mbalule. Ndidawulukira chichewachi mozama, ndawalimbiratu ndakatulo yolula yana kubala pachipilalapo, nkachidzala pakhomo kunyumbako kuti kuchelemo maso asamakathe pa icho. Ndibwera ndithu, usakayikire, ndipempha kundende kuno tsiku lana kubala lokhala dzanditulutse. Sure. I mean, okay, madza zoti kuzakhala album ya Recite for Mothers? Sindinkadziwa kuti zakhala ujeni album ya Recite for Mothers, chifukwa zinangochitika kuti album ija ichitikepo, ikhalepo. Yeah, komanso nthawi imene ndimene ulakatulo unadzapepelera nthawi ya 2019 imeneyo, ndi alakatulo analingalira anaona kuti tipange album imodzi ya Recite for Mothers. Then anazatipanga mu include amene makumbukira anali Patwell Phiri. Pano phiri. Yeah, anazatipanga include panga kuti kodi titalowa nawo ndi mulemba ndalozana kubala, ndi ndasinkhasinkhabe nino kuti ah, okay, ali ndaona kuti anthu ambiri nkhani imene akayembe ndi amayi ndinu abwino. Amayi chikondi chanu. Komabe ndinadzagomabenso ndi munthu mmodzi mmene momwe amene ndi nkhalakalenso pa ulakatuli, Sylvester Kaliza momwe anadzabwera momwe, ndi amene anakhalanso anandidzandidabwitsa, chifukwa kuti osatapunyapunya ndakatulo zija, ndi ine ndinazali wachiwiri womaliza kuponya ndakatulo yanga, ndi anthu amene ali mmene momo, they were surprised kuti this is another angle for ujeni ya anakubala. Ndi mbali ine imene yalembedwa nkhani iyi. Na kenako kachiwiri pamene azadabwaso kuti kuluso kuti ndinkhala, I think kuti Mwakumanawo. Yeah, takumanamo. Yeah, ndi yoyamba kutuluka ku blow inali yanga mwanenere kwa mayi, ndimene Mwaba mwaba mwase. mmene jayo. Yeah, ndimene mpaka pano pabe anthu amatani, amayimvera. Ah, kenako kachiwiri nazapeza kuti inali yandani, ya Sylvester, naye nkhata ya maluwa yomwe ndadza nayo pamtumbira wanu mayi, ndakatoliritsa kwambiri. Kwa basi. Yeah. Kwa basi, fuzi ndakatulo zonse zokhuza, chifukwa wina ali kundende, wina ali mayi ake namwali. Okay, so zinathandiza kwambiri zimene kuti mukhale kuti mwapanga establish kapena kutchuka? Yeah, zimene zinathandiza kwambiri maka kwa ineyo makamaka. Yeah, chifukwa choti ndinapanga associate ndi anthu omwe ndi akuluakulu kwambiri. Yeah, komanso show yawo inandipangitsa kuti anthu ndandizindikire mwachangu, chifukwa kuchoka kwa show imeneyoyo Wadya ndrama. sinabwerenso chimodzimodzi. Wadya ndrama ndozi. Ali ndadya ndrama, mmene ndikuonekera omwe ndadya ndrama. Yeah, zandipangitsa kuti anthu andidziwe ambiri. Ndipo mmene ndimachoka show umene woko, mawala ake umene kumacha, sindinalinso chimodzimodzi munthu, ndikuti nkhani yanga inali everywhere. Tipitanso ku ndakatulo ya ali kuti Ali unapuladziwa. Tionereka izi. Are you looking where you can design and print your stuff? Buy Graphics. Buy Graphics Fix is your only solution. Buy Graphics is located at Ntandile near Chimbara, Mississippi, Pachigayo. Our services at Buy Graphics: photocopying, printing, scanning, binding, laminating, stationery, graphic design lessons, screen printing, computer lessons and computer repair. For more information, contact us on 099 588 3989 or email designerbyhack@gmail.com. Buy Graphics. Imagination is the beginning of the creativity. Welcome back, ndine Amidin Mvula. Mu show ya lero ndikucheza ndi Musa Ngwira Mkhateya. Na manyonyolo. Na manyonyolo. Salamango. Aze undika buku ina koma libaziza. Ah, iso ine ndikabuku makuti ine ndi buku limene ndinalemba la zimenezo. Serious? Serious. Ili kwani? Lilipo lomwe ndinalemba kuti kutanthauza ziningani mikulu. Moti alakatulo ena ndi mboni, ndimawapatsa bulu mene for free. Ah, okay, upange publish, upitise ku ma publishers apange publish, azigulisa amene azigulisa ntchito ma primary Mapulani schools, amenewo secondary. analipo kuti ndilembe buku lochuluka kwambiri lokhuza zimenezozo. Lilipo buku ndoti ma alakatuli ndi mboni, ndimawapatsa for free buku limenelo. Oh. Eh. Mundipase ikatha show. Ewe. Okay, nkhani ina zavuta last year ndiya ndakatulo yako. Ali kuti anaphula dziko. Mumaganiza bwanji? Ena amati ndi wandali kapena wadya ndalama makobidi wa a opposition. Ndakatulo imene ijayo inautsadi mapiri pachigwa ndipo inagwedezadi. Zija ndinanena kuti nthawi zina zake ukafuna kulemba chinthu, uziyang'ana mwina komwe anthu, usalembe anthu kumene apendekekera iwe ndi kumene ukulowera kumakhala kosemphana, koma nthawi zambiri uziyang'ana kumene anthu agonera, iwenso ugone mbali yomweyo, ndikuti anthu aja umangogwirana nawo ndendende. Ndi kutengera ndi mmene zinalili chaka cha 2022, inali nyengo yowawitsa kwambiri zomwe aliyense ndinaona, nditaona pa social media zimene anthu akuyankhula, amakumbukira Bingu, amafotokoza kuti amene chayo anali katswiri chani, ndi zinaize zoti nzondabwitsa anthu aya yanaphula. Ndi kuyang'ananso ndi nkhani zimene zimakambidwa za mkulucha amene ndi president wathu. Kuti? Bingu anali president wathu ndithu. Ndi ndimonabe kuti mmene anthu anakukhudzika kwambiri ndi mmene zinthu zimanani zikuchitikira pano. Ya, ndi ngati ne mlakatuli nano la ambiri alemba ma tribute, wanaona tribute yanga ineyo ikhale ina yake. Ndi namba kulingalira, komano nditafika pakalembedwe kali kuti anaphula dziko, on my own pandekha sinapange, sinasankhe kuti ndatole ikhale ya Binguja, koma itadzatuluka audio anthu notsopano komanso amene apangitsa kuti ndalowe chayo ndimulule pano kuti ifike yonchija anali by Hak Malisi amene amenya artwork, ndiwikapo Bingu. Oh, iwo polemba. Chifukwa artwork ine polemba. Sumalemba ngati kuti ukamba. Sindimalemba kuti ndilemba ngati za Bingu. Umakamba za ndani ukulemba? Ndimangolemba kuti aliwo anaphula. Okay, ndimangoganiza kuti munthu nakhoza kuliphula dziko limene zinthu zotani zikuyendera. Ali kuti dziko ndikuti mbuyo. Eya, ali kuti anaphula dziko, of course ndi mbuyo. Komano ine ndimayang'anabe kuti kodi akhozanso kupezeka munthu wina wake amene anapita kale, komano munthu amene ndikamugeza anapita kale ndisanamwengera kuti ndi Bingu, nangoyika ndine muona mtima. Koma artwork inadzatuluka uyu by Haki Malix atatulutsa artwork ya aliwo anaphula dziko, kuyika Bingu, anthu anali oti odabwitsika kwambiri. Then inadzangopanga suit ndi uthenga ndaulo imene yani wanyamula. By Haki sanapange, sanakufunsa kuti ndiyike chani artwork and akupanga sanakuuze? Nthawi zambiri by Haki artwork yanga amangopanga chifukwa kuti ndaweka naye kwambiri. Ndi nditadzayitulutsa a Suve ucheni uyu a Rafael Stima anazandiyimbira changu changu zamwene ndakatulo yomwe jambuli changu changu video. Oh. Isanathe wiki ndalo chaneka kamizo ndi jambuli video. Pamene anabwera uyu videographer Musa Hiyo, ndi amene anadzajambula video ija ndikuikanso Bingu mkati muja ndikundipatsa video ija, imene nayo kuti kodi video guys, kodi uloya ku video iyi? Ne zinazo zoti alesenu nini anangoyitulano kwa ndani, kwa madalaja, kuti madala awanda amene ali yani ali kuti anaphula dziko, nini cha ndikukhala mmene ili muja. And pano unachivomereza kwamba za Bingu. Ndalo chane mnthu amafunika chane ndikutiyo ndamene ali mkati anthu ampeza. Anthu amaisakiriro wadya banzi, anthu andale. Anthu amwe ngati ndaje ndaje. Chiopsezo bwanji kuchoka kwa anthu amene? Okay, chiti kuti ndalome chane panali zakabudasi zambiri ilango yatuluka and mantha analipodi kuti cause muziwa amene social media imakakamulira zinthu zazona pena amalipatsa ma screenshot. Ine ndimayendera ma screenshot, sindinganene anthu ake kuti ndayendani, komano ndimayendera ma screenshot achoti madabori mwazamu yawo zilipo. Ukamayenda ndoti cheu mara mabaileyo ndiyenda, koma ndithu chaka chitha komabe poti chomwe afuna Mulungu chimachitika, komanso Mulungu sanafune sichimachitika. Umadandaula kuti unapanga ndalo imeneyi? Ayi, sindidandaula ndipo sindipanga regret kuti ndapanga ndalo imene chayo. Umasangala? Ndimasangala kuti inatenganso award, komanso ndi ndalo imene ili yokondedwa kwambiri mu ndakatulo zanga. Kuposa Hambali? Okay, Hambali. Ndimayika gawo kuti ndi ndakatulo imene ineyo monga Isilamu, ine ndi Isilamu. Ndili apa, ine ndi Isilamu, ndimalakatula zokhuza Chisilamu, komanso ndine Mmalawi. Sindingazinene kuti ndingazitaye kuti ineyo ndiyankhule kwa Asilamuka. Ngati ndine Isilamu, ndili ku Malawi, ndinanso kuti ndiyankhule zomwe zili zomanga, yani zili zomanga Malawi, zomanga dziko, polikonda dziko langa ngati ndine Isilamu. Yeah, ndi hambali it's only for Muslim. Of course ena amamvera, amafira, komano it's basically for Islam. Ndikuti ena usangamvetsese kuti Sangamvetse chochitika ndi chani. Komano yakhala ali kuti dziko mavuto amene pano pa Isilamu, Mkhristu, onse tikwanani, tikuonera limodzi. Ndeti nditonse amene kuti ngati ufuna kukonza dziko, palibe kuti uli Isilamu, ili ndani, tikonze dziko limodzi. Ndiye ndikazisankhula kuzika kuti ine ndi mlakatuli wakuluakuli, ndoti ndikakhale kujeni ku dziko limene Asilamu okhala, ndichoke kuno. Asikutotenga award, anthu amanena zoti award chama chakugula ndi poti manager wako ndi Joseph. Ya, zona zinachulukadi zoyankhula ifoti mwina manager wanga ni Joseph Kadzakumanja. Joseph yesu anali anali kumavoti. Kumavoti. Ya, komano zinalinso zosangalatsa kwambiri zimene zinamusangalatsa manager wanga ineyo kutenga award imodzi ya Poem of the Year than kutenganso Best Poet of the Year. Ana Best Poem of the Year sizikanakoma ndithu. Apo bola. Nde awona also at least anthu kuyankhula kuti anapepuka pang'ono chifukwa ndinatenga award imodzi. Komano kunena pachilungamo, manager wanga amandilimbikitsa kuweka hard kwambiri, kupatulaso mwina kuweka hard, amandilimbikitsa zinthu zina zako zapadera, yeah. Kapena naye ngati science yonena zoti no, akakatenga zonse ziwiri, anthu akamba, nde tingompasa chimodzi. Ndipo manager wa ineyo kunkhani ya ma award sakukhudzidwa chiliyonse. Ngati Koma ndi munthu amene amangondiuza kuti, "Amweni." Ngamati sakukhuzidwa, kuthandiza kuti yani? Kuti tene kuti aya award ija inabwera ifoti panali manager wake, manager anampatsa award ija nchani, chifukwa anali kumphikako, ayi. Oh, unawina adi award? Award ija ndinawina chifukwa zinthu zina ngati zondipanga nominate, ndinangozindikira zinthu zazili muti zimene mjawani. Chinsinsi china chachiwiri chimene ine anandiuza manager wanga nchakuti Mutatenga award, nditasankhidwa kuti ndikapange perform tsiku la ma award, manager wanga ana akanena kuti, "Wani mwana wa ine akangoti wawina award iyi, ndikuzawina Best Poet iyi, ndimusankhiso akayimba ukoko, ziyankhulidwa zochuluka kwambiri." Ne even nthawi yoti kapange perform, ine kuyikidwa performance ya ma poet kumene sinayikidwe kuti ndipange perform poem ya ineyo kuya. Okay, idule manager wako anatengapo gawo kuma function imeneyi? Eya, kuma function imene anali amatenga gawo. Amatenga gawo kuti usapange perform? Eya, kuti ndisapange perform, amakaniza kumene kuti uyu musantenge. Amaopa? Amaopa kuti ziyankhulidwe zirani zikhala zochuluka, chifukwa imene chaku ma award uja anandisankha ndi apange perform. Anasankha ndani? Ndoti ma organizers ayani anyo a Muslim Awards acho anandisa, a Islamic aja anandisankha, amapangisa organize zimene ziyaso. Komane ndamva mpesa kuti chawo manager wanga anakana. Award chato ndinawinira ululu, amwene. Amwene, ife timauza anthu avote, anthu oti ndinadana nawo kalekale, ine timauza avote. Magainde mmasokosa apo. Kufa tibwezeretse kaudani kamene kanalipo ndi anthu ena. Mwiyambiriro. Tiyambiretu panopa, ntchito imakhala pamwene. Ndende mmabowa magayi. Eh. Vote for me, Vote for me daily, daily, amwene. Okay. Kumaso awards unapempha anthu kuti akupange nominate. Ndipo sizinatheke, munakhumudwa koopsa. Chaka chamampangaso ngati mpemphaso. Ndipo ife sitikugiva, ndipo fans yanga sikurani, ndipo fans yanga imalemba molimba mtima. Ukamana ndimasangana ndi fans yanga imene imandipanga follow, fans yanga ndiyo imandikonda kwambiri, amidini mweya. Iwo mpasa mangolomera. Fans imandipatsa mangolomera manipesere. Koma munalwiyatu. Mani nafa kumaso Awards page yawo ichi, naona mafans mene ineyo amapangira nominate, eh, musangwira na inaona list yoti Waberedwa chidule. Noti ngayenda beredwa, singafotokoze icho, koma noti naona kuti guys, fans yanga mandione fine nawo nchikana kumene kuchako peche kucha. Okay, sinakhulupirire kuti Eh, asinakhulupirire kuti ndagwadi. Waberedwa. Fans nawo nchikana kumene kuchako, musangwira, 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 musangwira. Pali mwayi ukaona mavotes umene Ah, ku page yawo ya Facebook kucha napera ne umaziwa be munthu artist umene uzipanga follow kuti guys, nene ndikutchulidwako kuku, nene muona be list, matagi, matagi. Kuti umene uchaka anthu amapanga nominate umene uchaka pena kuma pa website? Ma website yawo samapangidwa nominate. Ndi pa page iso? Eh, ndi pa page iso zimaonesa kuti anthu aone kuti. Mwaberedwa. Yeah, amanotubedwa sachi basi nthawi ndoti Chole mawu. Nthawi chake chamawa mungatifewetsaso ndikuti ifeyo titani tizapancha ndipo tikazangoti tapangidwa nominate Zelinga. osakayira sawadi tikudzagwetsa masoja. Kodi umapangidwa nominate pa category yanji? Pa category ya best poet of the year. Okay. Chaka chino mwapanga zoopsa. Chaka chino chiro tapanga zopsa. Muna chopsa chimene ndingachiwenga mene ndamenya chaka chinochi ndi ndinaweka ndi kabungwe kena kamati ndakatulo yanalemba ya ulendo wa ku Oman. Kulimeja ya bungu. Imene ina ya mabungwe. Majandala mara ine. Amwene pang'ono pang'ono amwene ulakati osamapweketsa uko. Okay. Ndakatulo kaicha ndiye mwafuna kuti upangidwe vote kapena nominated pa best poet of the year. Poet of the year. Ndakatulo imodzi. Ndakatulo imodzi fana limene yetu nani inapwedezaso. Imodzi. Ndipo sinasiye. Kupanga compare ndiye amene apangidwa aja apangidwa nominate apanga ndakatulo zambiri ndi ati. Kapena amene ali nthawi chaka chinocho ndi ati. Like pa maso awati. Kwambiri anthu amene naona macha kwambiri ndi achilendo mwina amene ndikhoza kuvomereza kuti ndi anthu amene naona kuti ndi mkhala ndikuti ndi Rafael Stima. Yeah, ndi amene naona pa maso pacha. Koma ambiri atsikana ena osacha ndikuti naonanso ndi achilendo ku industry kuti kodi how come kuti tipezeke pa list jonti magays awawo. Ino Ndi basi zimene Mulungu amakhoto wakonza zimakhala zoposa zimene waluza. Ndaonera mavideo anu ambiri. Ambiri makha kujamba kuchifa yani. Ndinganena kuti Nziona kumene. Samakusa sambiri majambula kuchira. Ina video ngati. Chifukwa ndine ma video almost yo 8. Akuchiyenda ngati. Akuchira mwayiwerenga bambo ndipeza. Palipo akuchire. Bambo ndipeza ngati akuchiyenda ngati. Yani fana wewe. Yeah. Video zose. Akuchiyenda ngati. Mwambo we. Amweni. Mwana ojeni. Ndidzabwa bona ngata. Ndiyamu komini ndachema mukomini. Kuso ndokuti akuchiyenda ngati. Ndakuchire ndi modzi. Ali wana pola dziko. Pa bridge ile njani. Imene siya wochi. Anthu ndi dziko. Siya wochi. Imene ndiyamu community. Siya wochi imene. Kuli amapanga direct ma videos nda. Like panopa ejeni ama videos nda amene ankandijambula kwambirira Max. Okay. IMAX. Nda amene ankapanga kwambiri direct ma video. Ngama videos angambe apanga direct ndi IMAX. Of course ine napanga ndekha mwana ambiri anapanga IMAX ngati bambo ndipeza ana IMAX. Lero mwino ana IMAX. Ma videos ndizabwera kuona zata. Ndizabwera kuona ata naipanga direct ndi ndinendemo. Unapanga direct. Ma of course anajambula ndi YK uyu Yakini Hussein. Yakini. Yeah. Okay. Awe pa this year, last year mnambisa program inake pa Facebook. Mwagali yani Chawe Poetry Art. Namalizi. Inangolizi of course. Mapulani alipo ali program yenye ibilira. Koma ifere mina panopa chimene chimafuna kwambiri program yenye kuti zitheka inali kamera. Ndi tinakhanga kuti kamera imene mauza nayo yaying'ono ndi timafuna kuti tipeze kamera yayikulu. Komabe nafenso timafuna tikhale ndi page ngati imene yomwe tizithomaira nalakatuli kumamenya live ma programs ake. Cause anthu amangomvera pa radio paja osamuziwa mulakatuli ambiri mwina access ojamba video amakhala alibe. Koma na list akabwera amene paja kumamenya live. Mamuona uli ndi. Koma thomono uli ndi nani ndi uyu. Ibwera komanso kaokusera kaja kapeji kacha kama ndi chifanana ka ndi website yake yomwe ndi poetry ujeni yomwe ijaso. Chawe poetry art uli munthu ova pa ujeni paja ku download ndakatulo bwino bwino. Chino chani ngati ungakonde kuti uzuti mwapanga chani china kupatula kulakatuli. Ine kupatula kulakatuli chacho imene mapanga cha daily ndine telala. Teli. Yeah, fashion amamya fashion designer. Yeah, ndi masoka zovala like zachitenje mwana kwambiri pamene pano mwana makhaizika kwambiri ndi mabaya. Yeah. Bali zovala zimene masoka zambiri mbiri. Ma design osiyanasiyana akuza zovala. Umasokera kuti? Ineyo ndimasokera ku 36 wakapiri. Kapiri ulilongwe. Mene ndi ulilongwe kapiri. Ovala brand asinga kuzika ndi kapiri. Kapiri ulilongwe kofa. Brand ayo mene ni. Maina ina chigumula, chilimba, ayina yani chilomoni, chilobwe, ayina chichi, ayina chemusa ndi brand amene. Koma ayina kapiriwa, kandikole, kaondo, ayina ucheni. Mwenye kondo. Yeah, ndi ucheni mene lilongwe. Ne mwina anthu kundipeza ndikosavuta, anthu ambiri amatha ndipanga follow pa Facebook page yanga. Oh, ndi page. Musa Ngwira the poet. Of course imene ndikuza in poetry, kumano sindingapode fashion and designing sinapange build because I'm planning kuti ndikhale ndi company ya mabaya. Because anthu mwi amavutika mwina mapanga order ya njani. Ma panopa zoti 50,000. Ma 50,000, 100,000. Abaya ifeno amenya ma 35, 30,000 munthu kuvala abaya wabwino kuchena, ndi zoona anthu mabaya anakonda kwambiri ndi Kutoka mulongo muno mukwachinisani mabaya kuchenetsa a 20,000. 20 kuvala munthu abaya. Akatera kupita ku HD. Basi akatera jambula ku HD kuoneka bwino. Ife tizidagula 50,000. Abaya 50,000 ife kumagwira ndi manja. Ndi maganizo kuti kutsogolo kuno tikhale ndi kampani ya yani ya mabaya yomwe tizipanga tokha mabaya mayi kuno ndikuvala kanthu chimodzimodzi. Ndi mwina manambala tikhoza kusiya. Tapereka manamba anu. Nambala. Kupatulaso kuphatizaso kuti nkhani ya ulakatuli anthu angakupezeni. Nkhani ya ulakatuli. Zonsezo. Zonsezo zikhe mmodzi. Ndikuti anthu kundipeza mosavuta ndi 0 9 3 0 2 5 2 3 4 ya yakhala WhatsApp, ndikuti kapena makoziso ndikuti ndi 0 ma 8 2 29 56 93 7. Mwalemelemera. Amwene, pang'ono pang'ono malala kana anthu aulesi. Featuring timakhala motani tisana Pano program? Panopa like ma featuring ndi munthu panopa sinandile ujeni solo wa manager wanga, cause panopa ndili busy ndikuweka project nayo imene ndimaganiza kuti chaka chino chakapena chaka chamawa nimene ndifuna nditulutse, mmene muyenda katulo mukayenda katulo zingapo ndithu ap machita pabambo zili mmene momo. Ndili ndi nkaoneko kubanja ya komanso mukawauza andale zili mmene momo. Komanso pompano ndangopanga adimo ina, ulendo wakukenani. Ine chana ulendo wa Ulendo wakuomani. Usenza bwa. Ndiyosiyana kwambiri. Tisana chita pabambo zili mmene momo. Ndili ndi nkaoneko kubanja ya komanso mukawauza andale zili mmene momo. Komanso pompano ndangopanga adimo ina, ulendo wakukenani. Ine chana ulendo wa Ulendo wakuomani. Usenza bwa. Ndiyosiyana kwambiri. Ndakupfesesa. Ya mwenda lonse ngapo ndithu zabwino zabwino. Sikhala ndale koma iyi. Iyi sikhala sacha. Okay, tidikire EP. EP. Kuchoka kwa Musa Ngwira. Tisanatseke program, pali mawu omaliza kuti mfuna mankho ndi fans anu mene kamera popo. Talk to your fans za EP, za Muslim Arts Annual Award. Mwese mwapanga submit. Amene mwayata apanga submit. Yeah, akwali ndi ma guys. Ineyo mwawanga oyamba ndikuthokoza kwa mafans onse amene mmandipanga support, kwa anthu amene mmandikonda komanso mmandithandiza mbali zina ndi zina. Zina silinganeneretu kuti mbali zake ndi ziti, komano inuyo mmakhala munyengo zonse ndi ineyo. Zambiri zokhudza ulakatuli zikubwera ndipo kutsogoloko tisosola zinthu, ndinene choncho. Komanso kuti ma videos sa pano ndalutsa video imodzi yomwechi ya lona plazi wena leo maliza kutulutsa ya jaja maje. We are planning kuti case by ma videos ena abwino abwino kwambiri, komanso direction yake ikhale ya bo kwambiri, ikhale yabwino kwambiri. Ndi zonsezi iniyo khani bendifeyo ndipo simudzakhumudwa. Zikomo kwambiri. Zikomo. Zikomo kwambiri. Musaiwale pa 22 December 2023, same place, same time, kwa Amelis Hotel kuli Muslim Arts Annual Awards Gala, komwe alakatuli wa Islamu, aluso a Islamu mwachidule, amapasidwa ulemu, amapasidwa ma awards. So zambiri pangani follow Amidin TV pa Facebook, komanso mpange subscribe ku Amidin TV pa YouTube. Mukatero chilichonse chokhuza ndi nkhani zimenezi za Muslim Arts Annual Awards ya 2023 mukhala mukuziona pompo. Ndine Amirdin Mvula, kufikiranso tsiku lina. Ndithokoze pa kamera panali. Ashraf Ngwira amene ni ng'ono wa Musa Ngwira. For program itu chambula kwawo konko ndiye dali yayi tisatenge cameraman ku Lilongwe. Kufika so tsiku lina, ndine Amidin Mvula wa Amidin Show. Bye bye. Your show. Your show is promoting a lot of artists. Yeah, zimene mukupanga. It's a chance to learn, also appreciate. For people to come to me for collab. So I can't lie. Ndimakonda ndithu kupezeka pachani pa Amidin Show samale. Zikomo. Koma chisangalalo chake nchapamwamba chifana kuti Ching'aning'ani.